Mālō ʻetau lava ki he efiafi ni pea ʻi he ngaahi efiafi pehē ni foki ʻoku tau nofo pē fakakaukau, ʻe hangē ko ʻetau fakakaukau pē ʻoku ʻafefē ʻetau moʻui he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi, ko e talitali fiefia kimoutolu, ko fē pē feituʻu ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻOku ʻi ai pē foki e taimi ia mo hono ʻū meʻa, pea ko e meʻa kotoa pē foki ʻoku fai, ko fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ko e hā e ngaahi ngāue ʻoku tau fakahoko ʻi hotau ngaahi feituʻu, pea neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi ongona mai e ngaahi fakatamaki. Ongona mai ko e ngaahi hiki atu, ka ʻoku tau fiefia pē kitautolu he efiafi ni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ē? Ko e meʻa fakafiefia pē, ko ʻetau ongoʻi ʻoku tau kau fakataha pē, pea ʻoku lelei pē meʻa kotoa, fāmili, ko e founga kia hē mo himi. ʻI he taimi lahi ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku nau toʻo kehe ʻa e, ka ko hono moʻoni, meʻa pē ki fakakaukau ki ai. Ko hono moʻoni pē ʻona ia ko e meʻa kotoa pē kuo pau, pau pē ke ʻi ai. Koeʻuhi he ko e anga ko ē ʻetau sio atu, he kapau te tau, ʻoku ou tui au kapau te tau, ʻilo pe ko e hā e lau ki ai ʻa e anga ko ē fokotuʻutuʻu ia. He ko e meʻa foki ʻoku mahino mai, taha ʻe toe lava ke tau toe hanga tautolu ʻo fakafoki ki mui. He ko e te tau toe lava tautolu ia ʻo fakafoki, pe ko fē feituʻu ko ia naʻe hoko ai, pe ko fē feituʻu ko ia naʻe ʻamanaki ko ē ke fai atu pē meʻa ia pea ngata. Ē? Ko e meʻa eni ko ē te tau tokanga ki ai, ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻe hoko ai. ʻE tauhi ʻa Sīsū ʻIo, ʻi Senē ni ʻoku momoko, momoko ʻaupito. Ko e siki au, ʻoku momoko pea hangē ko e lau ko e meʻa, ʻoku momoko. Ko e anga fēfē ke tau taʻofi e momoko pea fakautuutu mo ʻetau ngaahi loto kotoa pē? Ko e 140, ʻalu atu ai pē ki he 50. Talamai ʻe he tohi ʻa e fakautuutu ʻenau nofo te nau aʻu pē ki honau 60. Naʻa mo e 60, ʻe aʻu pē ia ʻo 20. Ko e hā e nima mo e meʻa kotoa pē ʻe aʻu ki hono 70 mo e 10. Pea lau hono huafa ʻe aʻu ia ki he 10. 150. ʻOtua ke tau 9. 450. Ko e 37 ʻo e Saame, te u lau ia mei hono nima ʻo e vahe, hono fitu ʻo e konga, ʻoku pehē hono fakalea. Tapu pē ia mo e fakakaukau. ʻE tonu pē ke hoko. Te u pehē ʻikai hoko e meʻa ni. Ko hai te lau. Hei, tau ki lalo. Tau ki lalo. ʻOua te ke hoko e meʻa ni, ʻo kau hala e mau meʻa fakasiasi. ʻE fānau, ʻi he uike ni, ʻoku fai pē ke mau feʻofaʻaki. Naʻa mou toki meʻa mai foki ia ki he fakataha ko ia ʻa e kau failautohi, ʻa ia naʻe fakahoko eni ʻi he ʻaho 70 ko ia ʻo Maʻasi 1960. Ko e hā ko e meʻa ʻoku mou pehē ai? Naʻe fekau atu ke mou hū ki Fale Alea, ke mou ō ki he kakai, ke mou tokanga ki he lau ʻa e kakai. ʻO kimoutolu ʻoku mohe pē homou vahe. Ko e fēfē kimoutolu naʻe ʻave kimoutolu? Yes.